Awle, KT Channel thangpia hong etsak tangtang mimal kim khempeuhte tungah lungdamna thu a thakin ang puak masa ing ei maw. Tuni in ah i etsuk ding ahih leh a thupi mahmah le zaknop cihtaka zaknop le a khasiat huai mahmah mittui bang a kia zo zezen a hi tengah i muh ahi. Mariam a kici le Mazia a kici hi tegel lawmta i haksatna thuakna a genkikna uh, a testimony a genna uh hi ding hi. Amau pen i theih dingin ah, Islam upna biakna panin ah a kimakaih a neutung panin ah a khangkhia uh ahi hi. Ahi zongin ah Jesu thu lungdamna thu hong theih uh tak ciangin ah a sih tan dongin ah Pasian a ding, Jesu a dingin ah a dinkipna thute uh hi a, kolbulh khaukhih a thuaknate uh ahi zongin ah bawlsiatna, betna, suihna, satna tuamtuam tampi tak a thuakkhaknate uh a genkiknate uh hi ding hi. Amau pau bangin ah pau in ah a paute uh letsuk ding hi hang. Awle, kei pen Mazia ka hi hi. Islam panin ah hoihtakin ah a khangkhia khat ka hi a, hih upna, Islam upna pen um thei pha lo bek tham lo in ah, dotna hau thei mahmah ing. Siate kiang ahi zongin ah ka pai takteh, ka nu ka pa kiang ka pai tak ciangin zong hih pen ei a i up pen a man mah ahi tam maw, a man taktak mah ahi tam maw cih danin ah ka dong thei zel a. Bang hang hiam cih leh biakna nei veve, lametna nei veve, vangam tung dinga, a nuam mahmah Pasian kiang tung ding cih pen ngaihsutna nei tek na piangin ah i tun loh khak ding, ka tun loh khak ding pen dah mahmah hing. Tua ahih manin ah hih i biaknate pen ka lungsim ah lut mahmah hi. Tua tak ciangin ah ka lungsim sungah tua ahih leh leitungah biakna tampi tak om a, a namin zong nam tampi takin kikhen a, tua banah Jesu a bia tawh, Jesu a bia lo tawh hi ngeingai ahih manin ah, Jesu a biate in ah amau a pen man penpen ding hi ci-in ah um a, bia uh a, amau a lung uh noptuak mahmah mawk a, kei ka hih leh ka lungnuam het lo. Islam biakna ka om hangin ah ka nu ka pate ngeina khat a zui dan bekin ah ka kituat a, ka lungsim tawng taktak panin bel ahih leh lungmuanna taktak ngah ngei lo hi. Tua bangin ah hun zangto in ah golto golto in ah ka om tak ciangin ah thu ka ngen hi. Ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, deihtakin ah Topa tungah ki-ap peuhpeuh leng, Topa in ah leitung vantung a bawl Pasian in ah thu hong hilh hamtang ding hi cih pen lametna nei ngiat hing. Tua ahih manin ah ni khat thu ngen in ah, Topa aw, Pasian tampi tak om, tampi tak kibia ngeingai ahih manin ah a koi penpen man pen ding hiam? A kua tung cih zong nget theihna hong nei keng. A man penpen Pasian pen hong kilang in, hong musak in, hong hilh in, hong theisak in, na thu hong hilh in ci-in ah thu ka ngen hi. Tua bangin ah lungsim takpi tawh thu ka nget tak ciangin ah tua zan lianin ah ka mumang in ah tokhom kang tungah a tu khat om in ah, tua pen ama min pen tua pa hi ci-in ah hong kigen peuhmah lo hi. Ahi zongin ah Khristiante in ah a biakbiak uh ahi Jesu hi cih pen tel cihtakin ka tel a, amah pen hong kimeihsiat kul peuhmah lo hi. Tua bangmah in ah ken zong mi kiangah dot ding bangin ah tuat vet lo hing. Amah pen Jesu hi cih thei hing. Tua tak ciangin ah tua in ah, ka tanu aw, bang lungkhamna nei na hiam? Leitung vantung bawl in ah na khempeuh a piangsakpa keimah ka hi hi. Na lungnop lohna om hiam ci-in ah hong gen hi. Tua tak ciangin ah kei zong ka dawn ma in ah ka khang lo hi. Lamdang ka sa lua a, Islam biakna ahi zongin ah, Muslim biakna ahi zongin ah, a biakna nam tampi tak om a, Buddha te ahi zongin, Allah te ahi zongin ah, a tuamtuam tampi tak om hi. Ahi zongin ah tua zan in ah tuate i Pasian pen mu peuhmah lo in ah ka muh pen Jesu hi mawk hi. Tua ka mang sungah hong kilang lian Jesu i thu kan tel pah in ah, bang dan in ah kan thei leng, koici leng a thu tel semsem ding ka hiam ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua laitakin ah ka lawmte khat in ah Lai Siangtho tung panin ah a kiletkhia laibu hoih mahmah khat hong pia uh hi. Kei zong tua pen ka sim dih takteh hih bang thu a hiam, bang dan thu a hiam ci-in ah ka dong hi. Tua leh ka lawmnu in ah hih pen Jesu thu a kigelhna hi in ah, a pat panin ah a tawpna dong na na sim in hong ci in ah, a hiang tua hong pia nu taktak pen Islam-te hi in ah, amah bangin ah a tawpna penpen lam bang bel sim kei in, Khristiante ngeina, Khristiante thunget zia ding bek kigelhna hi in, ei a dingin ah bangmah kisai lo hi ci-in hong gen hi. Tua leh tua danin ah ken zong a laibu khat a mai lem phei pah in ah ka sim leh ka lungnuam hanhan, Jesu thu bekbek a kigenna ka lungnuam hanhan in ah ka kha muang hanhan mawk hi. Tua leh a tawp dong sim ken hong ci mawk ahih manin ah kei zong ni khat in ah mai khat ta, mai nih ta, tua danin ah sim to, sim to in ah, a tawp dong mah sim suak ing. A tawp dong ka sim suak takteh pen ahih leh bel Jesu in ah Gumpa hi, Jesu pen ka Topa hi, Jesu pen tanglai Pasian mi banga hong pai pen hi. Amah pen kei hong tankhia pa hi, amah pen kei hong gumkhia pa hi. Kei tanga si pen Jesu hi, amah i hong itna lian zen siam aw cih sang thei in mu thei ka hih manin ah, tua panin ah Jesu Khrist upna le biakna ah kip takin ah ka om hi. Tua ciangin ah ken zong Lai Siangtho hong pia ahi lo ka lawm dang, Mazia, Maria Zawn in ah, tua ka zot ciangin ah amah zong tawh lungdamna thu gen khawm hi ung. Ko pen a taktakin ah ka omna gam aw pen Iran gam hi a, numeite lukhuh ahi zongin, tua ciang pilna sangah zong tan college cih kah theih loh nam hi. A hiangin ah ko pen Pasian thupha tawh a tua dinga zong gelsak zong hi kha in ci-in ah, a gam dangah khuakhang gam lamah om hi ung, USA gam lamah. Tua panin ah pianthakna man tak tawh ka pianthak khit uh takteh, eite gel pen hih danin ah om hithiat ding hi lo hi hang. I mipihte kiangah na sem dingte hi lo hiam ci-in ah ka nih un ah ka lungsim uh kibang mahmah in ah veina nei mahmah hi ung. Tua ka vei uh pen i mipihte umkhial ta uh, paikhial ta uh ahih manin ah, tuate khempeuh paikhiatna pen, paikhialhna pen ei tavuan hi mawk lo hiam cih pen ngaihsutna ka nei uh hi. A hiangin ah Iran gamah Lai Siangtho bu puak cih khawng pen a kingah ngiat lo, i ciah leh zong ngeina dan mah om ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh Iran gam khawngah pen Islam biakna lo buang pen amau a sang ngiat lo ahi hi. Tua tak ciangin ah Lai Siangtho pen thupi sa lua ka hih manun ah tua hawm ding ka ngaihsun uh a, a hiang tua pen bu khat bu nih lei ding a om tei hanga, bu 200, bu 300, a bu 10,000 banga lei ding pen hong haksa mawk hi. Kipawlna lian tawh kikop lo a hong piang nawn lo hi. Kipawlna lian tawh kikop in ah tua danin ah na sem ni cih khentatna nei in ah Lai Siangtho pen i mipihte kiang va hawm ni ci ngiat in ah na ka sem uh hi. Kum 3 sung ka lawmnu tawh Marian tawh na sem khawm in ah kum 3 sungin ah ka laibu hawm uh pen bu 20,000 Lai Siangtho bu Thuciam Thak bekbek pen ka hawm zo uh hi. A Pasian in zong ompih in ah hih Iran gam sungah va hawm kawikawi in ah lungdamna thu va genpih in tua ciangah a deih vua leh tua Lai Siangtho pia in ah a sim dan dite hilh in ah tua dan a ka hih uh pen palikte in zong thei ding hi. Kumpite in zong thei kha mah ding, a hiang hong man vet lo hi. Hong hawihawi phot hiam cih pen ko zong thei tuan lo hi ung. A bang hangah ei pen hong kithei mahmah ding a hong kiman lo hiam, Pasian hoihna hi inteh ka ci uh hi, ka lawmta un ah. Tua dan mah in ah ka lawmta mah un ah, ka nasep uh maban zom in ah khatvei ka lawmte tungtawn pan un ah, note gel pen na gamtat ziau pen kumpi lamte in hong kan simsim ta hi, hong cih takteh khuasung zaipi ah vak nawn lo zaw in ah, a zaw deuh in ah numei kizuak tuate lam bulphuh zaw deuh in ah na ka sem uh hi. Ei zong numei hi lel ih manin ah numei kizuakte kiang va pai in ah tua dan hoih lo hi, tua dan gamtat, tua dan sumzon hoih lo hi ci-in ah va genpih in ah, tua ciangin ah Jesu thute va gen in ah, ama thute ko koici theih beh theih ding ka hi vuam, ong cih tak uh ciangin ah Lai Siangtho bu ka pia uh a, hih na sim le uh cin hih sungah ko kong gen uh sangin ah a kicing zaw, a kitel zaw in ah kigelh sitset hi ci-in ah, hoih takin ah ka gen uh hi. Tua khit ciangin ah, tua bangin ah Lai Siangtho ka hawm zelzel uh pen kumpi, Iran kumpi lamte in ah, ong thei ta. Biakna pen Iran ah pen Islam biakna lo buang pen amau a letkhan ngiat lo. Tua dan lo buang pen a phal ngiat lo ahi hi. 2009 kum in ah ong man uh in ah, tua ong mat bang pen a taktak in ah, buai lua hi kei leng zong ong man khol lo ding hi. In ahi hang tua dan a mat ka thuakna uh zong pen Pasian thupha ka sanna khat uh hi. Den ciangin ah gen suk ding hi hang. In ah tua dan in ah mat ka thuak ma un ah, tua dan a ong gen khol hi, ong pai un ong ci hi. Tua ciangin ah ka inn vua zong amau ong lut uh in ah, mukhol napi ung in, ka phone sunga ka ki-contact pihte, ka nasep ziate, Lai Siangtho hawm ziate, ahi zongin a tuamtuam tuate khempeuh na delete in ah, ka laibu Khristian, Jesu thute pian khong zong na na sel pian leng zong ahi mah ding hi in ah, tua pen, a na cang thei vet lo, phawk kha vet lo citciat in. Tua leng lutsuk in ah, tua dan tawh kisai khempeuh pen, matsak in ah, ong laksak in ah, tua teng tawh zum ah ong paipih in ah, zum ah ong paipih uh takteh bang ci hiam cih leh, upna man lote na hih man un ah, hih gam ah upna man lo khaici na tuh pen lem lo hi ci-in ah, ong tua dan ong koih hi. Sawtna ciangin ah thu ong dong pha, ong dong pha in ah, ciangin ah ong sat gawp in ah, tua dan a gawt theih tawp in ah ong gawt in ah sat cih tak mah ong sat ngekngek uh hi. Tua ciangin ah, thungcing makai lamte in ah Jesu thu pen ka um kei ding uh hi cih ahi kei leh na naseppih na lawm na gualte uh pen a banban in ah ong gen un, tua hi leh no pen ong khah ding hi ung, ahi kei leh ong khai lum lo ding hi ung ci-in ah ong gen hi. Ahi hangin ah ko pen tua bang ka tuah uh hanga ka lawmta vua, ka lawmta nih vua kikawi in ah thu kingetsak hi ung. Thu ka kingetsak uh cianga heh tektek mawk uh ahih manin ah, a heh tektekte bang cih ding i hiam ci-in ah Pasian in ah ei thuakna pen, thei lua mahmah ding ahih manin ah ci-in ah, tua bangin ah, kamtuam pau khawng zong thu ka ngen zel uh hi. In tua ciangin ah ka makai, a makaite, thung makai lamte in ah bang ci hiam cih leh, hoih takin ah ong nong kigen mengmeng kei vua, Jesu pen, Pasian sang nawn kei ung, a man lopi hi cih lai themneng tomno khat tawh ong gelh le uh cin zong ong khah pah ding hi ung. Tua dan na hih kei vua leh sisan luang ngekngek khop in ah ong sat in ah ong bawlsia ding hi ung, ong vat mang ding hi ung ci-in ah ong gen in ah, ka lawmta un ah ko ki-en in ah, tu-in ah i hun nunung a zang ding hi ta ahih manin ah ci-in ah, thu ngen khawm ni ka ci uh hi. Thu ngen in ah kamtuam pau bekbek in ah ka ngen uh hi. Tua leh ong sat lum ding, ong khai lum ding ka sak vua leh ong khai lum pah het lo in ah mun khat ah a dang ah ong koih kik in ah, tua ong koihna pen zun le ek ta nasia lua tua lak ah ong koih in ah, la kitai kha thei lo, la kilum gawp thei lo, tua dan a namsiat cihtak namsia mun khat ah ong koih thapai mawk uh hi. Tua bangin ah ong koih gawp in ah haksat theih tawp in ah a haksa ong koih hi mai hi. Tua ciangin ah mun khat ah ong la kha zel in ah tua dan in ah a haksa mun tuamtuam ah ong koih kawikawi hi. Ko zong ka lawmta un ah thu kikum in ah, lawm aw, hih thung sungah i om pen Topa deihna khat hi om hi ding hi. Topa in ah ei hong muang ahih manin ah hih thung inn sung ei, ama min a a thuak ding le a lut dingin ah hong muan ngam a tanute i hih manin ah i nasep ding pen khawl lo ding hi hang ka ci uh hi. Tua le ka nih uh in ah i khiangate ta thung sungate thu genpih ni ci-in ah ka ngaihsun uh hi. Lawm aw, Jesu hong it lua hi ve. Ei, hih i upna, Islam upna sungah Koran-te ahi zongin ah, Lai Siangthote i sim takteh khialhna khat nei leng mawhna bekbek tawh kidimin sat ding, a dan bekbek tawh kipelh hi. Dan bekbek tawh kithuah hi. Ahi zongin ah Jesu umin Jesu Pasian in nei leng maw, amah pen tua dan na hi peuhmah lo in ah, Tua Jesu in ah i mawhna khempeuh maisak in ah, aw, amah in ah eite hong it lua hi ven. Tua Jesu pen leitung vantung a bawl Pasian zong na hi a, ei a pen sangin ah Jesu pen biaktak zaw hi. Amah in ah a bawlsa mite it cihtakin it in ah, nisimin nek tawm ding ahi zongin, dawn ding tui siangthote ahi zongin ah, dik ding huih siangthote hong pia zong pen tua Jesu hi. Jesu in ah leitung vantung a bawl Pasian ahih manin ah amah bia in ah, ama tungah, Jesu aw, tua tan kong upkhak loh, tua tan kong theih loh maisak in, ci-in khukdinin thu ngen le uh cin, tua Jesu in ah na kisikna uh, na lungsim khempeuh hong thei Jesu hi. Jesu pen Gumpa Topa in sang un, ci-in ah hoihtakin ah ka va gen uh tak ciangin ah, amau zong hong um thei bilbel in ah, ni 14 sungin ah mi 70 bangin ah Jesu pen Gumpa Topa in ah hong sang thei mawk uh hi. Tua tak ciangin ah thungkiate in ah Jesu thute hong tel semsem in ah, hong thei nuam semsem in ah, ko zong ka hih theih tan gen semsem in ah, tua le thung makaite in ah hong samkhia kik leuleu in ah, tua tak ciangin ah, no pen na thugen uh pen thung sung nangawn ah zong tua danin ah gengen mai ve uh taw, hoih het lo ahi, ci-in ah hehtakin ah hong kawk gawp in ah hong tawng gawp uh hi. Tua le kei zong Topa'n hangsanna hong guan in ah, kei hong dawng Topa in ah, hih thung sungah lungdamna thu, Jesu thu gen dinga ko ut thuak hong pai ka hi lo pi uh. No nong mat uh ven. Ko hang hi lo zaw in ah no hang hi, nang hang hi ka ci zaw phial hi. Nang hang in ah hih tengah lungdamna thu a gen hi zaw ing, ci-in ah ka gen a, amah zong heh cihtakin heh in ah, a hiang lah hong sat gawp ngam sam lo in ah tua danin ah om hi. Tua ciangin ah ko zong ka lawm tau in ah kikum leuleu in ah, lawm aw, tu-in ah thung sungah i nasep dan ding pen Pasian thu, lungdamna thu gen ding kikham mahmah ahih takteh, tu-in i nasep dan ding pen a khi dangin ah sem ni in ah, itna lak kha ngiat ni. Bangte a lak ding hiam cih leh, a gen thei mite, a zaw deuh in a sat le velh le tup le suih a thuak ngiatngiatte i thuakpihna kilangsak ni. I va kahpih ni, ci ahi zong. Tua ciangin ah an khong kipuak in ah, an kipuak a nei zo lo, sanggam u le nau a nei zo lote i nektang an pia ni, ci ahi zongin ah, tua danin ah itna lak in ah an pia ni. Tua hi kei leh sum pia ni. Tua hi kei leh va hopih ngiat in ah a lungkhamnate uh va kikuppih ni, ci-in ah ka lungsim uh kituak peuhmah in ah ka lawmnu tawh tua bangin ah na ka sem leuleu uh hi. Tua le thung makaite in zong en cik peuhmah in ah, Jesu thu pen kuamah genpih lo ding hi uh teh. Jesu thu pen na genpih ngeingei vua le pen khailum pah lian ding, ci-in ah hong gen, tua pen warning hi hong ci leuleu. Tua le ko pen Jesu thu genpih lo, aw, a khemei mate, a khut mate, a kisatna mate a tuamsak hi ung. Tua danin ah na a sak luatnate a meksak hi ung, ci danin ah, tua danin ah Jesu thu pen gen lo in ah, amau zahkah pen gen ngam peuhmah lo in, tua danin ah ka lawmte uh pen ko khoikhoi hi ung. Tua le tua kawmkawm in ah ko guak taktak om ung ka kici uh ciangin ah, ko zong maw Jesu a biate hi a, Jesu in hong ompih ngiat hi ven, Jesu bia ni, ci danin ah genpih zel in ah, tuate in zong hi mah ve, i biakna pen man het lo mai vaw. No na biak uh kua hiam cih, Jesu hi cih, tua danin ah kigen toto, kigen toto in ah, Topa'n ama thu um gupngah mi pen thung sung mahmah panin zong mi tampi ama thute theih beh saksak hi. Tua ciangin ah thungcingte in ah hong samkhia leuleu in ah, tua bang gen hiam cih leh, Jesu na upna pan un ah Islam ka um ta uh hi, Islam biakna ka um ta uh hi cih lai tom cilik khat hong gelh unla, tua hong pia ziau unla, tua hi leh kong suaktasak pah lian ding hi ung. Hong kiciam ung, tua hong hih ziau unla, hong gelh ziau unla, hong suaktasak ding hi ung, ci-in ah hong gen zel in ah, ko bel bang ci ka hi vuam cih leh, tua suahtak pakna ziau sangin ah, aw, hih tengah ka si phial uh zongin ah, a tawntunga suakta, a tawntunga Jesu tawh om ding pen ko pen teel zaw khin ta hi ung. No hih leitunga gimna, thuakna, gimna, ahih kei leh tauna, ahih kei leh haksatnate khong pen ko bangmah in tuat kei ung, ci-in ah ka dawng pah hi. Tua le tua danin ah thung sungah om to, om to in ah, ni 259 khit ciangin ah Iran kumpi in ah hong suaktasak uh hi. ka lamet ngam vet lo uh hi. Bang hang hiam cih leh thu um lo mite pen a kimat ciangin ah a kikhai lum, a kisat lum den cih pen ka theih. Thu um mite maw, Jesu thu um mite a kitheih ciangin ah kiman in ah kikhai lum, kisat lum cih pen ka theihsa ngiat hi. Tua ahih manin ah hih Iran i kumpite i upna dan a paipih lo peuhmah pen a paikhial ci-in ah muhdah cih taka muhdah uh ahi hi. Ahi zongin ah ka suahtak kit uh ciangin ah ka theih theih uh takteh, leitung bup ah thu um mite i omkhopna ahi, kipawlkhopna te in ah, ko pen ka suahtak ngiat nading uh a thu ngetsak bek ciang na hi het lo in ah, ka suahtak nading uh a kumpite tungah, Iran kumpite kiangah na na ngen denden uh hi. Na na ngen denden uh in ah, tua pen Iran kumpite in ah nainganzi ahi zongin politic vai khat peuhpeuh hang tawh, ko Iran gam ah pen biakna vai kisimmawhna om lo hi, suakta mahmah hi ung cih leitung bup theih ding a deih man uh a, ko Khristian biakna a nei, hong mat, hong sat, hong bawlsiat mahmahte pen, a thusiamna khat uh a mai phiat siang nading uh a hong zang in ah tua hong suaktasak na hi hi. In ah thu um mite kipawlna lian taktakte in ah thu hong ngetsak bek tham lo in ah, kumpite kiangah nong na puak in ah hong suaktasak un na ci in ah, tua ciangin ah ko pen lai ka ngah ngei lo hangin ah kalsim kalsim in ah nisim phial in ah laikhak pen hong tung den na hi a, tua pen thungcingte in hong pia peuhmah lo in ah, amau zong tua lai pen bang lai hiam ci-in na sim uh in, tua ciangah Jesu pen Pasian hi, Jesu in hong thuakpih ding hi, lungkia kei un cihte pawl pen na na kigelh venvan in ah, tua khempeuh pen thungcingte ta in na la uh in, a sawtna ciang amau nangawn in tua Jesu pen um taktak uh ahih manin ah tua laikhakte pen amau a ngiat dia na sim uh. Amau a ngiat dia na na sim uh in na na sang thei uh. Tua ahih manin ah, hong gawt gawp nading, hong khailup gawp nading, hong velh gawp nading zah a tung lama hong bawlsiat zah in ah tua zahpi takin ah bawlsia nawn lo bilbel uh hi. Tua ahih manin ah thu na upna pan un ah, hih thu upna pen man lo hi, Jesu upna pen man lo hi ci un cih ciang khawng tawh kam bek tawh hong hih ta in ah, a sawtnate ka suahtak uh tak ciang a thu ka theih kikkik uh ciangin ah amau zong a kam uh tawh a pulak ngam lo bek hi a, Jesu pen Pasian hi, Jesu pen Topa le Gumpa in ah, a sang thei ing a ci pian vivete na hi ta mawk uh hi. Topa hoihna hi. Tua ahih manin ah ko zong ka suahtak kit uh tak ciangin ah bang hih ka hi vuam cih leh laibu ka lawmta uh in ah ka bawl uh a, tua sungah thung sunga, ka haksatna tuak khempeuhte uh kote i thuakkhak tuaktuak dan pen, ka gelh uh hi. Tua tak ciangin ah tu-in ah ka laibu bawl laitak uh ahih leh, numeite le pasalte dinmun kikim a i om theihna le, numeite pen laitan 4 tungsiah kah lo ding cihte pawl, a lu tuam den ding hi cihte pawl, pasalte sa nuai nungzaw, pasalte sawltak sila om ding hi cihte pawl pen Iran gam a kizang ahih manin ah tuate hong bei theihna dingin ah upadi lam pen ka sin uh hi. Hun khat ni ciangin ah Iran gam ah numeite in zong suahtakna hong ngah ngiat nading zong ka hanciam mahmah uh hi. Tua ciangin ah lungdamna thu zong tua zahsanga a tam thei semsem a kizel a, hih i tawi Lai Siangtho bute zong hong tawi theih ngiat nading zong ka thungetna uh hi, ci zen hi. Nak thupi lua hi a testimony maw. Tua ahih manin ah tuni-in i khupna ah bang gen nuam ka hiam cih leh i thuzak ahi Mariam le Maziah te lawmta in ah Jesu a up kit uh ciangin ah nungkiksan het lo in ah satna, betna, suihna, zun le ek laka koihna a thuak uh hangin ah tua Jesu pen phatsan vet lo, tua Jesu pen nungkiksan peuhmah lo ahih manin tuni-in nang le kei in zong i omna munmun panin ah Jesu a um khin, a sang khin, a tanu a tapa mi siangthote hi khin i hih manin ah i omna na ah bangbang i tuak a, haksatna a om a, tawm luatna ahi a, suihna ahi zongin, cilphihna ahi zongin, neu muhna i tuak ahi phial zongin ah tuate ah lungkia het lo a, a tawp dongin ah, citak ding hi hang. Mariam le Maziah i cihtaknate tuni-in ah i nuntakna sung le i lungtang sungah hong teng ngiat hen la, amaute nih i cihtakna bangin ah Jesu Khrist adingin ah a citak Pasian teci a pang sensen lungdamna thu a gen ziahziah zo dingin ah Topan mimal kim a thakin hih video tawh hong lawng ngiat ta hen. Topan a tawp dong nong etsak manin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam e.